Dadeer di'ak maluk sira ne'ebé namkari iha mundu rai-klaran. Hamutuk fali ho ha'u Madalena Horta iha programa editoriál. Edisaun STL ohin publika notísia oioin. Maski situasaun estadu emerjénsia, maibé STL nafatin atende leitores no klientes. Atu hatene kle'an mai ita akompaña dada lia badak ho editór jornál, Señór José Koa. Dadeer di'ak. Dadeer di'ak. Señór, ita bele esplika uitoan publikasaun jornál STL edisaun ohin, hahú husi pájina dahuluk to'o iha pájina ikus em jerál. Di'ak, publikasaun jornál STL edisaun ohin, dia 6 de maio 2020, liuhusi enkontru budgeting iha redasaun, konsege deside notísia lubuk ida ne'ebé mak publika iha edisaun ohin. Iha pájina primeiru, iha ne'e deside notísia ne'e ne'ebé maka oferese ba ita-nia maluk haree-na'in sira no mós maluk leitores sira, mak hanesan CNT hakarak fila ba Fretilin lakohi ba koligasaun. Iha pájina segundu, BNCTL fasilita kréditu ba setór privadu. I pájina 4, pájina 3 ne'e kona-ba publisidade, pájina 4, estende estadu emerjénsia fó impaktu ba setór informál. Nune'e pájina 5 kona-ba publisidade, 6, 7 ho 8 mós kona-ba publisidade, i pájina 9 kona-ba opiniaun públiku, i pájina 10 kona-ba publisidade mós, i pájina 11 ita publika informasaun ne'ebé husi pájina primeiru nia kontinuasaun, iha ne'e mós pájina ikus nian maka kona-ba perfíl naran ho atividade. I perfíl naran ho atividade ita foti informasaun ne'ebé ita-nia líder nasionál sira mak esplika, ko'alia kona-ba nesesidade povu nian iha nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ka ohin loron ita publika iha jornál STL. Sin, ba edisaun ohin akomoda notísia hira. No tanbasá headline ohin ita foti CNRT hakarak fila ba Fretilin? Oke. Notísia ne'ebé ohin publika iha jornál STL ne'e hamutuk 19. Tanba saida maka ohin iha enkontru budgeting ne'e deside headline kona-ba CNRT hakarak fila ba Fretilin i lakohi ba koligasaun. Tanba ita hotu hatene katak iha nasaun Timor-Leste oras ne'e daudaun povu tomak, inklui Estadu, hasoru hela inserteza polítika ne'ebé ita-nia líder partidu polítiku sira iha nasaun ida-ne'e enfrenta. Tanba ne'e maka edisaun ohin ita publika lian husi bankada Fretilin hakarak atu bolu nia partidu boot seluk hanesan Fretilin atu nune'e sira bele halo koligasaun nune'e bele lori vizaun no mizaun husi funu-na'in sira atu nune'e lori povu ida-ne'e ne'e iha progresu, dezenvolvimentu iha nasaun ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene katak kuaze tinan 3 ona ita-nia populasaun ne'e moris iha inserteza nia laran. Ida-ne'e maka razaun fundamentál husi ita-nia kolega sira iha redasaun deside notísia ida-ne'e. Sin, ita haree fila fali ba pájina 2, tanbasá mak ita-boot sira foti notísia BNCTL fasilita kréditu ba setór privadu sai hanesan headline iha pájina 2? Sin. BNCTL fasilita ita-nia kréditu iha ba setór públiku katak tanba saida, tanba ita hotu hatene katak nasaun ida-ne'e moris iha inserteza nia laran. I piór liután maka oras ne'e daudaun ita-nia povu sofre hela ho estadu emerjénsia no COVID, tanba COVID ne'ebé oras ne'e daudaun domina iha mundu, inklui mós nia impaktu ne'e mai iha Timor-Leste. Maibé ita agradese ba ita-nia bank karya sira iha nasaun ida-ne'e tanba sira bele insentiva ita-nia emprezáriu sira oinsá atu hamoris ekonomia iha nasaun ida-ne'e, liuliu projetu sira ne'ebé finansia husi Estadu hanesan projetu bee moos, eletrisidade, i ida-ne'e maka halo ita-nia emprezáriu mós sente katak responsabilidade morál hodi kontinua povu nia vida iha área infraestrutura ne'e rasik. Sin, ita fila ba headline iha pájina 4 nian. Estende estadu emerjénsia setór, impaktu ba setór informál. Bele esplika uitoan? Sin. Estende tan estadu emerjénsia ida-ne'e ne'e loos duni fó impaktu ba setór informál. Tanba saida maka hanesan ne'e, tanba ita hotu hatene katak iha nasaun ida-ne'e povu barak enfrenta hela sofrimentu ba COVID-19 ne'e rasik, emprezáriu barak maka sira-nia negósiu ka sira-nia atividades iha kompañia ne'e rasik labele la'o tanba impaktu husi COVID-19 rasik. Husi ne'e ita bele liga kona-ba ezisténsia ema ida-idak nia moris iha país ida-ne'e, liuliu traballadór sira ne'ebé servisu iha kompañia. Sira la hetan rendimentu. Sira loroloron maka hela de'it iha uma, tanba kumpre hela estadu emerjénsia ne'e rasik. Ida-ne'e maka sira prefere liu, di'ak liu ita kria lei seguransa sosiál para bele finansia wainhira estadu hasai estadu emerjénsia hanesan ne'e ne'e, bele mós finansia ita-nia maluk empregadór sira ka maluk traballadór sira ne'ebé servisu iha kompañia. Sin, ita hakat ba iha pájina 11, HL 11 ne'e kona-ba pozitivu COVID-19, Timor-Leste mantein na'in-ualu. Señór bele esplika uitoan kona-ba? Di'ak, ita hotu hatene katak hahú husi inísiu governu tau programa ne'ebé atu ita-nia povu labele hetan moras coronavírus ne'e rasik, maka estadu tau estadu emerjénsia ne'e rasik. Husi progresu ne'e, estadu kria fatin karantina lubuk ida iha ita-nia nasaun ne'e rasik, no mós fatin izolamentu. Husi rezultadu ne'ebé ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mai husi rai-li'ur, sira konsege deteta ema balu katak hetan moras coronavírus, husi totál 24, agora hela de'it na'in-ualu. Ita agradese ba ita-nia servidór estadu sira, liuliu hanesan parte saúde, FDTL, inklui ita jornalista ne'ebé servisu espalla informasaun, i grasa Maromak nia tulun, i ohin loron moras coronavírus ne'e ne'e konsege tun ona ba ualu. Sin, ita hatene katak Timor-Leste nasaun ida ne'ebé foin hamriik, falta rekursus umanus ne'ebé ita liga ba COVID-19 ne'ebé akontese iha Timor-Leste. Antes ne'e iha 24, maibé konsege redús to'o na'in-ualu. Liga ba ita-nia rekursus umanus sei natoon hela, ne'e? Sin. Ita agradese tanba liga ho moras ne'ebé ema barak iha mundu, barak tebes mak mate, maibé iha ita-nia nasaun ne'e ne'e, ha'u bele dehan katak la'ós lori ita-nia forsa rasik maka prevene moras ne'e ne'e hatún to'o husi 24 hatún to'o ona ualu ne'e ne'e. Tanba além de ne'e, antes moras ne'e ne'e hada'et ona besik iha ita-nia nasaun ne'e ne'e, hanesan iha Indonézia ne'e rasik, ita-nia adat sira, katuas lia-na'in sira iha munisípiu tomak sira hamriik iha sira-nia suku rasik harohan ba beiala sira. Tanba funu iha nasaun ida-ne'e ne'e, ita la'ós uza ita-nia forsa rasik, maibé ita uza mós forsa natureza. Tanba ne'e maka grasa Maromak nia tulun, liuhusi ita-nia bee-ala sira, ita-nia natureza, tulun tebes ita. Ne'ebé ida-ne'e ha'u bele hatete katak hanesan milagre boot ida, i tenke agradese i wainhira estadu emerjénsia ne'e remata, ita-nia katuas lia-na'in tenke mós halo tuir fali atu nune'e agradese ba ita-nia bee-ala sira ne'ebé tulun ita i konsege redús ona númeru COVID-19 ne'ebé konsege rekolla iha fatin izolamentu sira-ne'e. Sin, señór, ita fila fali ba publikasaun jornál STL edisaun ohin nian karik. Notísia sira-ne'e ita-boot sira deside liuhosi Konsellu Redasaun mak foin publika ka oinsá? Informasaun ne'ebé ita publika iha jornál ida-ne'e, ne'e la'ós ema ida rua de'it maka tuur-tuur hakarak atu deside. Maibé ida-ne'e ne'e deside ho liafuan Indonézia katak ketat. Atu eskolla informasaun ida ne'ebé mak importante atu nune'e bele oferese ba ita-nia leitór sira. Tanba ne'e maka ha'u bele dehan katak notísia ne'ebé publika iha jornál ida-ne'e deside diretamente husi enkontru baze TIT entre xefe redasaun ho editór sira. Hodi refleta mós ba situasaun atuál ne'ebé oras ne'e daudaun la'o iha nasaun Timor-Leste. Sin, señór, bele esplika uitoan oinsá orientasaun ita-boot sira-nian ho jornalista sira, karik notísia sira-ne'e jornalista sira la'o tuir ida-idak nia beat ka, ou liuhosi proyeksi dadeer-saan hodi rekolla informasaun hirak ne'e iha baze? Sin. Informasaun ne'ebé publika iha jornál ida-ne'e liuhusi orientasaun husi manajin kobertura no mós xefe redasaun rasik. Antes kolega jornalista sira tun iha baze, iha orientasaun husi xefe redasaun no mós koordenadór kobertura nian, katak informasaun ne'ebé rekolla iha baze ne'e ne'e informasaun saida maka importante liu atu nune'e bele povu bele hatene. Ida-ne'e maka orientasaun ne'e hafoin remata, kolega jornalista sira bazeia ba introdusaun ne'ebé ita-nia xefe redasaun no mós ita-nia koordenadór kobertura ne'e ne'e orienta ona, sira hala'o tuir saida mak ita-nia xefe sira haruka ba. I la taka dalan mós ba kolega jornalista sira ba informasaun balu ne'ebé ke la konsege orienta liuhusi koordenadór editór, wainhira sira tun iha kampu maka haree informasaun ida ne'ebé ke importante i posibilidade mós ba sira atu rekolla informasaun ne'e ne'e. La depende liu ba orientasaun husi editór, maibé informasaun importante ne'ebé hetan iha terrenu i sira kobre daudaun hodi bele publika. Wainhira publika mós, hanesan ohin ha'u mensiona katak informasaun ne'ebé publika ne'e bazeia ba enkontru baze TIN hodi deside informasaun importante saida maka ita-nia kolega jornalista sira rekolla iha baze. Sin, señór, ita fila fali ba editoriál edisaun ohin nian, ko'alia liu, foka liu kona-ba povu presiza tebes subsídiu governu. Karik ida-ne'e bele esplika uitoan kona-ba editoriál. Editoriál ohin nian ita foti liuhosi notísia ne'ebé ita publika ka oinsá? Sin. Editoriál ne'ebé kada loron sempre média ida-ne'e ne'e hakerek, ida-ne'e ita foti husi notísia ne'ebé publika iha jornál. La'ós ita foti husi fatin seluk. Iha editoriál ne'e ne'e mós ita foti berita ou notísia headline ne'e ne'e iha pájina 1, nune'e ita refleta komu nune'e mak ba iha nesesidade povu ne'e. Tanba ne'e maka edisaun ohin jornál STL publika nia editoriál kona-ba povu presiza tebes subsídiu husi governu. Ita hotu hatene katak durante estadu emerjénsia iha nasaun ida-ne'e, ita-nia komunidade sira barak maka sulan an iha uma. Sira-ne'e iha uma ne'e sai hanesan komarka boot ba sira. Sira livre mós la iha, tanba buat hotu-hotu Estadu bandu atu nune'e labele povu hetan sofrimentu husi koronavírus ne'e rasik. Maibé husi estadu emerjénsia ne'ebé Papua ne'e, iha parte seluk mós fó impaktu mós ba ita-nia komunidade. Tanba ne'e maka Sua Exelénsia ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak orienta ona ba ministériu ne'ebé kompetente atu nune'e prosesa lalais orsamentu ida-ne'e hodi nune'e bele atende ita-nia komunidade sira. Tanba saida maka atende ita-nia komunidade? Agora daudaun ne'e ita-nia komunidade atu hamlaha mós mate, ta'uk koronavírus mós mate. Tanba ne'e maka hanesan deklarasaun husi ita-nia xefe Estadu katak di'ak liu ita taka ou ka lockdown ita-nia fronteira sira, tanba moras hamlaha ita bele kura, maibé kona-ba mate, deskulpa, ita ne'e mate, mate liu ona, ita labele kura. Obrigadu, señór. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Madalena Horta ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigadu wa'in i loron di'ak.